Tere! Mina olen Eija Uus ja sa vaatad Rahvaraamatu sisuhäälingut Raamaturännak. Väga suur heameel on siin sellepärast, et eile selgusid Rahvaraamatu aastaraamat 2025 võitjad ning need on kõik raamatud, mida võib pimesi usaldada, soovitada, sest need valis kõigepealt välja suur žürii ning siis hiljem oli ka rahvahääletus siis aasta parimale raamatule. Nii et ma siis väga põgusalt tutvustan teile kõiki neid raamatuid siin. Eesti autori ilukirjandusraamat, parim Eesti autori ilukirjandusraamat, 3 finalisti olid Piret Raud, Keedetud hirvede aeg. See on ülimalt ilus romaan. Mul üle pika aja selline raamat, mida ma lihtsalt loen, ei suuda käest ära panna, ei suuda magama minna, ei taha tööd teha, sest ma tahan raamatut lugeda. Et Piret Raud kirjutab nii kaasahaaravalt, et ma olin üleni selle raamatu maailmas sees. Ja siis ühel hetkel tekivad sellised unenäolised, veidi müstilised nägemused, et ta ei ole ka lõpuni argipäevane. Ja see räägib siis ühe väikese tüdruku Lille kujunemisest ja tema kunstiarmastusest ja tema elust majas. Tõesti, minu viimase aja suurimaid lugemiselamusi. Teine finalist Kristiina Ehin, Südametammide taga. Siis tuntud luuletaja, kirjanik Kristiina Ehin on kirjutanud väga sellise põneva mosaiikse teose, kus siis ega lõpuni ei teagi, et kuna see on romaan, aga justkui räägib tema enda elust, et kuhu maani on tõde, kust maalt on leiutis, kust maalt on nende segunemine ja paljud lugejad on tõesti väga armastanud seda teost. Ning võitjaks osutus Kairi Look, Tantsitolm põrandast. Ja see raamat on leidnud lugejate poolt nii suure armastuse ja see on võib-olla isegi natukene üllatav, sest ta on kirjutatud väga nappides katkendites ja sellistes sutsakate, isegi võib-olla miniatuuride kaupa, et võib-olla ei ole kõigile kõige harjumuspärasem. Aga näiteks loen teile siit ühe väikese algus. Kõige algul on sosin kuklas, tukse oimuluu taga, rahutus ribide vahel. Nõnda on olnud aastaid. Nüüd murrab see pinnale, otsib ruumi, kuju ja keelt. Kes sa oled? Heal lapsel mitu nime. Hüütakse pardale. Ja selle raamatu esimene pool jutustab siis ühe väikese lapse ja tema vanaema loo ning siis kusagil keskel paiku, kui vanaema enam ei ole, siis selle lapse kasvamine noorukiks, ülikooli aastad välismaal, tantsu õppimine ja siin on tõesti väga palju liigutavaid, väga palju ilusaid hetki, vanaema elutarkust, siis on siin üksjagu leina ja tõesti raamat, mis on Eesti kirjandusmaastikul väga-väga oodatud ja sel aastal ma ei teagi, mitu trükki sellest raamatust tehti, ilmselt mingi 4-5 ja nüüd just ilmus ka kõvade kaantega. Nii, järgmine kategooria, parim tõlgitud ilukirjanduslik raamat. Oli 3 finalisti taas. Sally Rooney Intermezzo. Sellest raamatust oleme ka varem rääkinud. Sally Rooney tänapäeva
väga armastatud Iiri kirjanik. Tal on hästi omapärane stiil, hästi enda stiil ja temagi on muutnud midagi selles, mida me headelt romaanidelt ootame, et tihtipeale justkui inimesed lihtsalt elavad oma elusid, räägivad omavahel ja see on ilmselt Salomoni raamatutest minu lemmik. Ja siin on peategelased on 2 venda. Ivan on maletaja ja selline pigem introvertsem tüüp ja siis tema vend Peter on selline pigem ekstravertne tüüp, kellel on siis sekeldused 2 naise vahel valimisega. Ja Ivani lugu on siis see, et ta tutvub endast 10-15 aastat vanema naisega ja siis hakkab rulluma see, mis suhteprobleeme see neil tekitab. Aga minu jaoks võib-olla see vendade sõpruse lugu oli siin see kandev emotsioon ja kuidagi, kui varemalt on romaanides hästi palju olnud uste paugutamist ja siis nad enam ei rääkinud kunagi ja nii edasi, et siis selles raamatus on väga ilusad psühholoogilised sissevaated mõlemasse venda ja kuidas nende mõtteprotsess käib ja kuidas nad lahendavad oma ja maailma vahelisi muresid. Siis järgmist raamatut ma ei saa teile näidata, sellepärast, et see on otsas nii poeriiulitelt, kui ka mina olen kodust selle välja laenutanud. See on siis Han Kang taimetoitlane, millest me oleme ka varem rääkinud. Lõi väga palju laineid, kui see esimest korda ilmus inglise keeles ning väga oodatud oli see eestikeelne tõlge. See räägib ühest naisest, kes ühest päevast enam liha ei söö ja see raamat on ebamaiselt groteskne ja nagu ma ka varem olen öelnud, siis mina ei julge seda pimesi kõigile soovitada, aga tõesti need, kes on lugenud, on öelnud, et täiesti erakordne lugemiskogemus ja täiesti erakordne lugu ja kuidagi isegi võib-olla natukene üllatav, et üks raamat suudab seda teha. Ning kategoorias võitis Valérie Perrin Lilledele värsket vett on siis viimastel aastatel Eestis müüdud uskumatutes kogustes, nii ka välismaal ja seda Lilledele värsket vett raamatut palavalt armastatakse ning see on siis Lilled olid siis justkui algus tema raamatute rahvusvahelisele kirjastamisele ja ka raamat 3 on leidnud endale Eestis lugejad ja see räägib 3 sõbrast, kes tunnevad lapsest saati, käivad koos koolis ja siis kuidas nad kasvavad, vahepeal võib-olla kasvavad lahku ja mina lugesin kahjuks need 2 raamatut liiga järjest, aga ma arvan, et kes veel ei ole seda lugenud, siis kas võtke tühjalt lehelt või jätke väike paus pärast Lilli, et tal on Valérie Perrinil on hästi kena viis tegeleda kurbuse, leina, igatsuse ja sõpruse teemadega. Parim Eesti autori teabekirjanduse raamat. 3 finalisti. Üks nendest on Riho Sibul Kuulaps. See siis on väga mahukas teos Riho Sibula elust. Siin on väga palju fotosid tema elust, väga palju meenutusi Rihost ja hästi paljud tema tuttavad saavad siin sõna. Siin on tema kirju, katkendeid intervjuudest ja tõesti hästi põhjalik ja hästi südamlik teos, mis on leidnud palju lugejaid ning selle koostasid Vladislav Koržets ja Harri Rinne ja olen ka suuremate fännide käest kuulnud, et tõesti väga põhjalikult ja hoolega tehtud raamat ja hästi ilus ka. Siis
teine finalist, Merilin Mandel, Pildik Rõõt Kukkur, mis värk nende kehadega on. Ja see on siis raamat kõigest sellest, mis täiskasvanud tihti punastama paneb. Ehk siis suhted, seks, sünnitus, imetamine, rasedus, ejakulatsioon siis lastele. Ta on toredasti illustreeritud ja tõesti selline raamat, mis minu lapsepõlves väga tuntavalt puudu oli ning see on eelkõige 7–9-aastastele mõeldud, aga kindlasti huvitab ka nii nooremad kui vanemaid. Ja see raamat võitis ka rahvahääletusel aastaraamatu preemia. Aga kategoorias parim Eesti autori teabekirjanduse raamat võitis Margus Laidre, Ars Moriendi, Ars Amatoria ehk kunst surra ja kunst armastada kesk- ja vara uusaegses Euroopas. Ja see on ülimahukas teos, millest me oleme ka varem rääkinud. Ta on peaaegu 900 lehekülge ja mina mõni aeg tagasi, kui õues oli veidi soojem, istusin pargis, lugesin ühte lühikest romaani ja tohutult nautisin ja mõtlesin, et oi, kui tore on olla pargis ja lugeda raamatut. Ja siis seal minu kõrval pingil istus üks naine selle raamatuga ja ta lihtsalt neelas seda, ta luges ja luges ja luges ja siis vahepeal vaatas, et laps kusagil veel alles on ja siis luges edasi. Mõtlesin, et see peab olema ikka väga hea raamat, kui see 900 lehekülge võtad parki kaasa. Et see on kiiduväärt teos ja tõesti väga igasugustes ka aasta kokkuvõtetes esile tõstetud. Järgmine kategooria. Parim tõlgitud teabekirjanduse raamat. Siin oli 4 finalisti ja üks neist Tove Jansson ja Tuuliki Pietila Üles tähendusi saarelt. Ja ma pean ütlema, et mina sel aastal lugesin väga palju Tove Janssonit ning tema siis kaaslane Tuuliki Pietila on teinud siia väga ilusti illustratsioonid ja siin räägib nende elust saarel, nende mereretkedest ja siin on läbi põimitud siis Tove Janssoni enda päevik ja ka teiste retkedel osalenud inimeste päevikud ja erinevad kohad, kust nad on läbi purjetanud ja tõesti selline hästi rahulik lugemine, mida nautida, kui on vähegi vaiksem hetk, et või siis vastupidi, kui on väga-väga kiire, et siis võtta ise endale lihtsalt hommikul see paar lehekülge ja kujutleda ennast saarele või merele. Siis teine finalist, Aleksei Navalnõi Patriot, memuaarid. See raamat tutvustust ei vaja ja on väga tänuväärne loomulikult, et see on ilmunud ja leidnud endale väga palju lugejaid ja annab siis sissevaate väga keerulistesse aegadesse, väga keerulistesse vaatepunktidesse ja iseendale kindlaks jäämisele. Siis 3. finalist Anders Hansen ja Mats Wernblad, Juuniori depressiivne aju ja tõesti need aastaraamatu, mis finaali on jõudnud, need on kõik nii väärt raamatud ja see on ka ülioluline, et selline raamat on olemas, see on noortele, kuidas tulla toime tunnetega, mis asi on depressioon. Siin kohe kust lahti tegin, see on selline inspireeriv pilt, sinu olemasolu pole sugugi juhus ja tunded on tööriistad sinu elus hoidmiseks. Ärevus tekib sellest, et me mõtleme, et miski võiks meid ohustada ja siis ta seletabki lahti, mis asjad on tunded, mida me tunneme, miks me tunneme ja kuidas selle kõigega toime tulla ja väga mõnusalt illustreeritud ja
kõik on parajalt lühidalt, et üks noor viitsiks ise ka ennast sellest läbi süüa ja seda lugeda ja kindlasti lapsevanematel ka, kellel on vähegi murelikke ärevaid lapsi, siis tasub seda lugeda. Ja kategooria võitis Stanley Tucci Mida ma sõin 1 aasta jooksul ja teisi mõtteid. Selles raamatus siis Stanley Tucci, kes on näitleja ja kes teeb ka reisi- ja söögisaadet oma juurtest Itaalias, siis selles raamatus ta ongi pidanud päevikut, mis ta millalgi teeb, keda ta kohtab, vahepeal mida ta sööb, vahepeal on mõned retseptid ja selline rahulik kulgemine Stanleyga läbi tema aasta. Parim Eesti autori laste või noorte raamat. Finalistid on Jaan Aru, Osav aju, ehk et mida lapse aju suudab. Aju supervõime on õppimine, aga et iga laps saaks seda supervõimet kasutada, on vaja teada mõnda nippi. See raamat on igale lapsele ja vanemale, kes tahab oma aju hästi kasutada. Ja see raamat on taas selline lapsele väga lihtsasti vastuvõetav, vanemale ka, et siin on palju infot, aga siin on ka palju illustratsioone, mõnel lehel on vähe lugeda, et seda on lihtne jälgida ja siit saab väga palju olulist infot. Ja mul endal on selliste raamatutega, et ma ei loe neid tavaliselt ühe ropsuga läbi, vaid nii, siin kohe tegin lahti küsimus, kas siis üldse ei tohi nutiseadmes olla ja Minecrafti mängida? Selliseid küsimusi. Aga et ma tavaliselt ei loe selliseid raamatuid korraga läbi, vaid et ma võib-olla loengi 10 lehekülge, siis tükk aega seedin seda, vaatan, kuidas seda enda elus kasutada, kuidas oma lapse elus seda kasutada, et mul on igal pool kleepsuäärijooritjad vahel, et ei kaotaks ka pika peale järge ära. Aga nagu ma kindlasti ka varem olen öelnud, siis see vanus, kus lapsi huvitavad sellised asjad, kui teda tõesti nii huvitab, mis asi see aju on, kuidas see aju töötab, siis tasub kindlasti lapsega ka jagada neid asju, mitte ainult ise lapsevanemana enda teadmiseks hoida. Siis teine finalist Andrus Kivirähk, Kampsun ja päike. Kuidas mutte maa peale meelitada, mis saab hambapastast, kes oma majast välja roomab, kuidas pildistada sääske ja palju teisi lugusid. Andrus Kivirähk on laste seas väga armastatud autor, ta on väga muhe, väga lapsemeelne, väga rõõmsameelne, et ja ka ta ei ole võib-olla liiga viisakas, liiga ohutu, et ta räägib lastele nendest asjadest, mis lapsi päriselt huvitavad ja pildid on joonistanud Heiki Ernits. Siis üks finalist veel on Marju Kõivupuu Aastaringi jutukera, illustreerinud Regina Lukk-Tompere ja seda raamatut oleme ka siin varem kiitnud, et see võtab siis aasta algusest aasta lõpuni kõik Eesti olulised tähtpäevad nagu kolmekuningapäev, mardipäev, kadripäev, jaanipäev, emakeelepäev ja räägib siis selle päeva taustast, miks me seda peame, mis on Maarjapäev näiteks, emadepäev, kuidas seda tähistada, kuidas seda on ajalooliselt tähistatud ja hästi armas, hästi huvitav raamat, mille mina kinkisin ka lasteaiale ja võiks täiesti koolis ka 1.–2. klassile kinkida, et hoida elus kõiki neid meie oma tähtpäeviga. Ning esimesel kohal parim Eesti autori laste või noorte raamat on Poiss ja papa, autor Triinu Laan ja pildid joonistanud Anne Pikov. See raamat on minuga selle aasta lemmikraamat ilmselt. See räägib ühest poisist ja ühest päris vanast vanaisast
ja sellest, kuidas nad teevad igasuguseid toredaid asju koos. Peavad põrandal piknikud, käivad uisutamas, käivad saunas ja koguvad mälestusi ja teevad erinevatel aastaaegadel erinevaid asju, aga Triinu Laan oskab väga hästi ka ringi käia leinaga ja elu tõsidusega, et see ei ole niimoodi, et see poiss ja siis see väga vana vanaisa lihtsalt hullavad ja lustivad, aga et siin on ka suuri mõtlema panevaid tundeid ja väga toredaid murrakus lauseid, et tõesti minu selle aasta suur lemmik. Ning olemegi jõudnud viimase kategooria juurde, parim tõlgitud laste või noorteraamat. Ning siin jällegi nii palju kuulda. Mingi säde, Elle McNichol ja siis siin loosung, oled oluline ka siis, kui erined teistest. Ja minu jaoks väga-väga oluline raamat sel aastal, et see räägib ühest autistlikust tüdrukust, autismispektril lapsest ja ta annab edasi seda, kuidas autismispektriga inimene ennast tunneb, näiteks paljudes klassiruumides ja ma ei tea, kehkatunnis, nii edasi, et mis on need, kuidas ta tajub maailma, mis on need hirmud ja kuidas teised talle reageerivad ja võib-olla ka see, et ta annab natukene aimu, kuidas sina siis lapse või noorena saaksid toetada klassikaaslast, kellel sa näed, et on mõnedes olukordades raske. Et ma hakkasin seda algusest lugema ja siis lihtsalt mingi juba 3. leheküljel sain aru, et ma nutan, et oli palju äratundmist ja väga väärt, et eesti keeles ka aina rohkem neuroerisusega teemasid käsitletakse. Siis selles kategoorias on suisa 5 finalisti, sellepärast et 3., 4., 5. koha raamatud said ühepalju hääli. See on A.F. Stedmani raamat Skandar ja Luukere needus. Nagu näha, see on seiklusraamat, mis kuulub raamatusarja. Eelmised osad on olnud Skandar ja ükssarviku varas, Skandar ja kummitusratsur, Skandar ja kaose katsed ja ta on selline tänapäevasem, mõnes mõttes nagu tänapäevasem Harry Potter, et noored armastavad seda ja loevad seda ülihea meelega ja ma väga ootan seda, et ma saaksin selle sarja ette võtta, aga nüüd on ka küllalt mahukad raamatud, nii et mul veel täitsa käsitlemata. Siis 3. finalist on Sarah Pennypacker, Lõpuks jetke ja olen ka kuulnud mitmest kohast, et noored väga armastavad seda raamatut. Siin on ühe tüdruku seiklused linnas, kõik, mis see kaasa toob, naabrid, ümbruskond ja siin saab palju naerda ja on ka tõsisemaid teemasid. Siis 4. finalist, Sõnavarandus, Rebecca Cougar ja Simon Rötlisberger. See oli minu jaoks väga üllatav raamat. Ma ei olnud sellest kuidagi varem kuulnud, kui nüüd, kui ma nägin seda siin finalistide seas ja kohe sai üheks mu lemmikraamatuks sel aastal. Ja ta räägibki ägedatest sõnadest ja kust sõnad tulevad, miks meil on tähtis hoida kasutuses ägedaid sõnu, näiteks siin kohe eeslehel on söakas, väle, sünkjas, tuttuus, tähine, hiigla tugev, meisterlik, tinaraske, imetabane, kärme, hääletu, nöörsirge ja kuidas siis üks väike poiss leiab ühe laekatäie sõnu ja hakkab neid avastama, kuni kõik saavad otsa ja siis suured inimesed ütlevad talle, et tee parem tööd või
või tegele millegi muuga, et naabritädi teatas, Oskar, on tähtsamatki teha, kui asjatult sõnu kulutada. Aga siis Oskaril on ikkagi väga suur kutse nende sõnade poole ja siis ta leiab endale sõbra, kellega ta saab kõiki neid ägedaid sõnu avastada. Väga-väga tore raamat. Ning selle kategooria võitis Lottie Brookesi Eriti piinlikud pestikadraamad Katie Kirby. Mina kuulsin sellest raamatust esimest korda siis, kui mult keegi küsis raamatusoovitust 11-aastasele ja ma ei teadnud midagi 11 aasta lugemisest ja küsisin sõbrannalt, kes ise peab lugemisblogi ja jagab seal väga palju noorte raamatuid ja lasteraamatuid ka ja tema küsis enda 11-aastaselt ja 13-aastaselt, mida soovitada ja nemad mõlemad ütlesid Lottie Brookes, kuigi nad loevad väga-väga palju. Aga mis teeb selle raamatu toredaks on, siin on hästi palju selliseid kriipsujuku illustratsioone. Tekst on küljendatud niimoodi, et väga lihtne on lehekülge läbi lugeda ja lehte keerata, et see annab ka sellise saavutustunde. Ja see on esitatud siis päeviku vormis ja siin näiteks on mingisugune Instagrami pilt justkui allkirjaga mina ja musu, 237 likes ja siis veel kommentaarid ja vahepeal on täiesti chati vestlused ja see tähendab seda, et see raamat on väga noortele arusaadavas maailmas, kus nad päriselt ka elavad. Et on igati kaasaegne ja kaasahaarav. Nonii, uskumatu, aga saimegi selle virna läbi vaadatud. Need on tõesti kõik raamatud, mida väga soovitavad nii Rahvaraamatu lugejad kui ka žürii liikmed ja need, mis mul on siit veel lugemata, ma kindlasti võtan need ette, sest nendel on nüüd veel suurem kvaliteedimärk küljes. Igal juhul ma loodan, et sa leidsid siit midagi, mida sa veel ei olnud lugenud ja võib-olla ka midagi kellelegi kingiks ja head lugemist!